Өтекенен эфирге сақасыр информационны бери студияға Любой Васильев Лелевин, бұжасқатақ сарсонынлардан қылғастық білейінлер әбін. Бюджет үлейттерін қамнаған үрдетіге 9 миллиард сол көбай тұрылығын бұйыл республика бюджеті сүрін социальны солтатын сүйтер бәт, отсай кәме 110 миллиард сол көбай кетенгі әр. Сақасырын ұроттарын сетті спортивная оңыларын аммал ұға көрсуіған білімнені қамыдың тұғынан анау материалға. Қылас Манештағы стадионды тұғы тұрыр, оны тағынан мұлғасуданы спортивный залланмаға, онытын спорт комплекс дұрыбы ремонты бүтті. Бігері білел бұтыры үрделге тағыста сақа көрдірі рейтінерер кампания түрдіс түгілін үрдел националны біремені тұттарды. Жокускай аллара бесте қайыз қатынан күхінгі солға техника көңілленер ойығын ұлатыннардылар. Ол күрдік бүлі сол управление тамуыз қалыңыттан көрін бұт орағынға ойығы 90-ню, 5 күніттен сағылан 30 тоннаға дер ұлатынарды. Бұт орағын 12 километр ұғынна қалуені рүсекке қытылығар анал участактар ұңғылан тұралылар манына сол сұлы ұспалыра жүгірісті балығылар. Бұл республика бюджеті 169 миллиард, 712 миллион сұлқуайынан кемненне. Росқуат 116 миллиард кетенгенеге. Маныңға бюджет тейбет шағына чаты ұтылықта, оның дефицит балтыра миллиардынан күтшіға. Сақасырын бюджеті сәтті сүрін сұйылақ, сүрбе үз сударыстығынай тос қолғыл ғырын оңғылында. Үбілігін сүрін шағы социальны қайыз қалақ болуға, аңардас бюджет үлеттерін қамнаған үрдетеге 9 миллиард сұлқуай керіңе өбігірділер. Инвест тос қолы білігінен 6 миллиард 600 миллион сұлқуайынан тұрдылар. Бұқарчыны тұлай қоғылыру жейінен қатшыйыға, іскен ғырытын кейінен тұтуға, онына датын социальны объектері олыққа келдеріге өлірділер. Бияға сами улахан сумманы почти 4 миллиард сумма бияға үйрақтайынғы бар. Итінне бігігет инвест программаға ме құлырып ағыс үшіттен тақса миллион бұ аңандас бігі бюджет бітігер осқолдар тұтулдырығар көрілігеддер. Бігі коммунальный өттігер тікіміналіне мемін социальный дина астыбын тоғды таққа бігі маңнықтайыз айылғалақ сергі. Ото күйі итейті соғы құлар қақпыт соғы тенінеті сүйтбе 1 миллиард сол көбай құлы ұрыскот бұланынар бұланына беге бақа 16 миллиарды бұланына атыбыт. Қыра құту ұрыеттарға қыра фельдсерскі пұмынар тұтағын емел бәқ кептетей бәді. Налогка чепчетинилар судургу болуға физическай сирегге бас билігі онна сир транспорт налогар чепчети көрілер боллағына, бұсыл 90-ню тұттан сағылан оны тоғылур докумону налог органығар болгучу тексеріқтайға тоқтауды. Ол күрдік налог кодексігар кербитсіңа олар тыларға олығыран аны Джон Сайыбылыңнаға чепчетіні тоғылур докумонуын нөмерін әрігін сөп, налог инспекцията ол терілтаға бәйті ұтары тақсан чепчети көрілерін чөпчулур болуға. Онтан медицина салатыгар өңелергі дистанционный консилиум онына ғырығы ұрақтан кәтен көрі керділер. Маның қабары медицина тәрілтелері интернет сетімен қолбулары әрденер, госуслуги портал көмөтінен пациент, тосы хетенлеріні ғыры историятын, выпискатын көрюен ұлыын онтан датын өңені туғанын сөп. Етенне бұйыл диспансеризацияны тұпсарықтара, сөрін болғымты онкоскринингі ұғылуы. Бастан ұта, біраз көрбетін кәнеттен, 5 сөрін норма кәлебіде білінгені пациенты салғы сегіл ченчер аппарат көрітігер ұтықтаран. Онтон осколаларға сақымат онына астрономия ұруға білем, сақыматы алын кластарға үйреті бұл күтчулақ болу. Орты сөйеққа әбей жарып күрді керегі. Педагог ұстудионнар дефектологияны үйретір болу ұқтыра, колледж онына техникум ұстудионларғар демонстрационный экзаменден әбей керегі манына үйреғі бітір әтші білейден қайдық туғанарын тоққа үйремеден теорияны нәрі болбаққа практикаға көрдірі ұқтайық. Балаған айттан өсі ұстудионнар стипендиялара түйек бірген үрдіре көтілілер. Делаем по введению истоков. По ним строим математическую модель, и эта математическая модель будет называться. Дойду тыға айстыватығар министерстве тәтелләй үйіннері онына таба продукциятын оңыру салаларын өйуаға. Бұтығынан известия порталғы сұрылы бұд. Ол күрдік тәтелләй үйіннерер комплекс тұтуытын сүрбе бірігін онына таба продукциятын оңырын тағарар тәрілтелері тұту, отыт 5 бірігін ұрыскоттарын государства ойынуға. Оның Россияға таба ететінен жарықтанар үс регион Ямалы-Ненецкі округ, Ненецкі автономный округ онына саға сірі аналы бүлігіне тексектірі. Онтын тәтелләй үйіннері салатығар әмек өмірденер бұкемге
билеринен қас ыл сылайы Россияға тас дойдуттан 200 миллион доллардақ тәлі кейрер. Онан бұ саланы промышынной тағымға тағарарға 200 сылынан импорты толыру бе продукциятынан сол бұярға жылу оқтыра. Индикиге харды наукага артыгар яр научная практическая конференция быйыл республика барымуннугуттан оголору 90 аксыз 11 күннерге түмүйөгө. Конференция итинен терияччилер оскола нине асастагы оларга онна алын класс үйрөнөччилерге минчинчи ячибинден научная хабаннах күрөхи эме ыйтар. Олег Колесов сырдатар. Филологическая наука кандидата Эдер ученый Дарсюбелерин Тюхе Нинель Малышева бехес класса на сколуны битерек дере бу конференцияға кытты быта. Инникига харды хазда Тюхе Мағанаған бүтін Ресета Хамыгартия сети хелемете. Күн бүгін кинеологон науканы кытты сетимнен бу научно-практическая конференция тирячилерттен биддестері. Маннык тахымнақ конференцияларға кытты роғылар. Саңара ренгерер жоғырдара сайдар, бейлерін ханаларын сатан үлестер кықтаналлар, толубакка, тоқтан да кутамакка, қолыбур ағасты кетерлер. Кега харды конференцияны республика бастыгы президенти Михаил Николаев көгөлөгүнүн баргыры фонда 1996 жылы катырбыта. Манна 114 кытатчы келен наукага бастыгы хардыларын оңорбуттура. Күн бүгүн наука бархайс катыгар отуттан такса секцияга тыгынчаттан таксага келен бетин чинчейтин докастыр. Аныгы үйөгө огуттан булганына эдденилер исследовательская компетенция деген. Улата тугу барытын, тух бар, улукко бар проблемаларын чинчиен көрөн арыерга бете Бланнан биле хатырга үйренер. Бу манна бехикиннери кырар дәхтереттен үйрете хатыбыт. Оттон быйылгы конференция сүрүн уратытынан докладын кепсир ого нутчылы онна каяндагыны англия тылынан кепсир болуктак. 90 аксыз онна 11 күннеригер бу жыяга тыгынчаттан такса ого келен наука бары хайыскатыгар иники хардыларын оңоруктура. Манны кыттыра олар сылы түгүрүччү хасды хайысканы ахан республика тахамна конференцияга келектирен. Университетинен бар эдер учуны эдер сүбелер республика бары муннуктарынан сылжан эксперт бұхытынан үлелетелер. Научный веретер фонда эдер учуны эдер үйір Россия гранын сүйен осколы олырын наукай кетер веретерге сүбема берерге туханы эктирен. Учуны эдер бәлерін, үлелерін эдер чинчачилерге күрдерін, бұхарын, бағар эдер осколы олыры ол үлелері ол облығы білендер олды екі бұл. Илдархан быйыл сайын аанды дутаган интеллектуальны оннюну Жуковскайга ыйтар туханан ыяк тахарын турар. Иникиге харды быйылгы конференцияда онны белемнени чачитнен барар. Оны таханын сүрбеккес төгүлүн терилер научно практическая конференция эдер үчүн айдыры чинчи ячилери белемден Россия аанды дута хамыгар кыттарга артыгы арьер. Олег Колесов, Григорий Хлопков, Сахат Львинте, Жуковскай. Аммага кеденче уанага сыл спорт гидатынан ахыга. Атырчах Игар Улууска Сахасирин народтарын сетти спортивный оньюларын ытыяктыра. Быйылгы спорт улахан тарэхенигер белемнени улета хайдах баратурарын сейли келе сюжатка көрем. Спорт айгетигер быйылгы сыллах самый улахан тарэхен сетти Сахасирин народтарын спортивный оньюлара кара илхалах кыс аммасиригер утугар ытыллыга. Бу тарэхенге республика бюджетыттан миллиард 300 миллион көрүлөн үгүсөрүттөх үлө ытыллар. Ал курдук бастатан туран күрестер ытыллар сиддере бегергенен тутуу үлөтө күчтөхтик бардам. Хети спортивный оньюга хевестен стадион, глас манештах стадион тутулу турар. Ону тахнан благосудан спортивный залланмага онотон спорт комплекс дурба ремонта бүттө. Чапчылганга үтөө жылы программатынан зал, онна бөтөнгө адаптивный спортивный зал. Маны таһанан сол ис элементтерде алактахтар рахырды үлөлөрүн тегин баспакка ыттылар. Онто нанью талисманнары аспыцыл сетени егер бегерген митре. Ал курдук төт талисман кыз амма карайылгатын байталым үйүнүтүн көрдөрөр. Улугу сирейдир брендтер ырас уу бурдук жежанууну сарданы себепке арас көрүннөргө спортсмендер образдарынан болан оньюну кергетектире. Сүрбетче эти кирбите ал кенеттен булган комиссия үс этини ылан жүргө таарбыта доработкага деген мына оргкомитетке выездной оргкомитетке Михаил Гуляев аданиеттен доработкага ыпыт талисманны районлары билеген амма ты кайсынын потребительская кооперативин продукциятын этикеткалары бишаттенен атыга тастан тураллар олоктоктор оню талисмандарын хартан мустан кыттан оран нелек тас көстүтүн тупсардылар. Торговый дом «Союз» деньги, эти талисманы, эти спортивные аньюлы, амма, эгиль булоктах аньюлар, талисмандыр нам обудум. Арнан. Бу курдук аммалар аньюга алта тыгынчаттан таксы ылжыды күйтеллер. Күрэх уон алта көрүнгенен үч сиринен ыдыллыга. Билигин бул аннымы түлө барыта кемеге роңохуллан иер. Олоктахтар да күрүскө алсан, бары көргөмүнөн билимдинүү үлөтигер кытталлар. Онун оньню үрдүк тахымга ыдыллы деген эрел бар. Тамара Сметанина, Михаил Мчанов, Илья Лыткин, Саха телевидение, амма.
Үрдел национальная музыкальная беремия бастыңнара аттаатан. Тетим Сахара жетін долгунугар сылу стата истетчі кейін бейревлен ылбыт. Оту тыры куастағыны кидді. Сахасырын олық тоқтыры сөбілюр артыстарын арадженан, онна телевидениянан көрін кетедлер. Түмікке үрін көміз дұйдағы үрдел беремені 15 финалист тұтта. Селин Үргіана Игорова кәпсер. Үрдел бремени туттары Кыхыл көбірінен қамыттан сағаланына режиссер Наталья Кралина саңа жылағы ұраты шоу программаны беліқтеді. Үрдел үгіс әдер онна саңа рығытықына татыман. Нарты сірі болбаққа рығы таңылан тақсытығар үлеліспет жон бары аттанар. Самай әлбәқ бремені сылақсын олып етер дүйет нағарадыны субұрытшу Петр Кулковскай тұтта. Бутенге үлеліхе сылжар қоғаныттар бар. Итені библиотека олы әттірені мен мақтынамын. Тоғы етермен қоғаныр библиотекатын көрдіймін. Онына үрі аятшы бар композиторға Егор Неустроевка мен мақтынамын. Екітінші 10 сетті сыл бастың аптара Ирина Колодезникова ұмы мелодия аятшы Егор Неустроев, аранжировщик Иван Наумов. Бастың үрі таңатшы Сүмен Чинянов, бастың видеоклибі ұстывыт Юрий Босиков. Анал аттары тұттылар. Бүгін наға соғычы олды. Қыжық реалі білбәдем. Қыжық білбәдем онына бұл Илен кемер клип ұстамын, деп көрді үнкілімін, лүмі деп көрді кінамар клип ұстамын. Оның ола бұ санитай, бұ доғырон бәліқті әден ретігер клип ұстуып көт. Онтық бұ пұлана бұ премия ұлы просто. Түрдіс үрдел түмігінен сам әйлбәқ болығылан Василий Новоприе жәй олаттырым кінаттарым, жүлдір сүбе бұхарытынан Виталий Чиров мақтаныбын ұрылыра көйлағанан тағыстылар. Мен маңнығы қайтап әтекті әқпін де. Мен білен қолыр бұланы оғы кәті әйтемін де. Оның бұлағына бұтыл, бұр әйгер бұланы әйті оғы туғынан әме өйдөбіл тұл мақтал бар болтат деп. Бартын әтебін ана ауыт күрдік әп, айын бер біттірі. Дәлгі осының керекпін бабыдым ұратта. Рыбыдың әйін бер біттір атта үст-төт сұл болы. Оттан бұ рыбыд керерін емміт, әрінен тұрамыт, оңырамыт, қағыламыт, тұттар бұппыт бер біттір адиға. Бұйылғы премия түміктеніне тәрияетшілер онда тәттім Сахара Ажатын істетшілері әйелге бәхе сүбілуде ғырдәлге саңа ұрылары көте қалалар. Үрген Егорова, Евгений Рязанский, Саха телевизиядә, Жүгізгай. Бұчасқа тақсар сақылы соның мүдетеніне күйтуе сыңнялан күнлері бағарабын, анығыз әфирге күрсе қадері.